その35-1.4はもう素晴らしいレンズですよ。本当に素晴らしいレンズ。僕も一番使ってるレンズなんだけど、絶妙なバランスで出来上がったから35-1.4っていうのは僕にとっては奇跡のレンズ。もうね、もう一回やるって言われてもあれ以上の答えはやっぱりない。だったらこれからの10年っていうのはあれがやってないことをやんなきゃなって思ってるのがこの33-1.4。これがまた新しい、答え、富士フイルムにとっての。これはものすごく切れるレンズ。ものすごくその最新設計の切れるレンズ。どんどん半導体のその性能上がっていって、解像度っていうのはやっぱ APS でもどんどん上がっていってるんですよね。僕はその解像度ってその何の意味があるんだってずっと思ってたわけですよ。その写真にとってね。僕なんかそのダイナミックレンジの方が効くんじゃないかとか SN がいい方がいい写真じゃないかとかずっと思ってたんだけど、最近分かったのが解像度がある写真、要するにディティールが写ってる写真ってね、すごくね臨場感があるの。X マウントのねリミットをね解放するな、そういうレンズですねこれは。I want to say that the comment that I first have about the XF33 1.4 is that it's the perfect lens. Contrast, quality, sharpness, color rendition, the way it handles tonal graduation is just perfect. It focuses to perfection. And it focuses dead on. Edges are sharp where they need to be. The fall off is just beautiful. Of everything, it really gives you a real like proper full frame feel to the whole thing. So a lot of Fuji users will say things like, oh, the 35mm, it's got that magic, it's got that soul. Now, I am one of those people, full disclosure there. I've used the old 35 for almost 10 years now. But how the 33 is different. So the 33 is just a vast improvement on everything. The better the technology is, the easier it helps you to do your work, the more opportunities you have for creativity. There's nothing I would want more out of this lens than that. ボディの進化に合わせて高解像度が求められるようになってきているので、今回の 33mm F1.4 は解像力、高解像度を重視した設計にしています。ビシッとした、俗に言うカリカリっていう感じですかね。カリカリ解像力、細かい描写まで周波数が高いところまで完璧に再現できるといったレンズになります。今回この 33mm F1.4 高速 AF の実現のためにリニアモーターを使っています。それによりすごい速いオートフォーカスが可能となっています。フォーカス群の配置もそうなんですけども、フォーカス群の前後のレンズの配置がかなり重要でして、例えばフォーカス群の前方のレンズは球面周差を完璧に抑えるために贅沢に ED レンズとかを使って色周差も球面周差も両方とも抑える。フォーカス群の後方のレンズは増面湾曲を抑えるために非球面レンズを採用したりとか、そういった工夫をしました。The resolution of the XF33mm is quite impressive. It's incredibly sharp. It has that very crisp commercial look in the images, and I think that is really interesting because it gets closer to almost medium format territory. The linear autofocus motor in the XF33 is a beast. It's super fast. You can even feel it move in your hands. It's so fast, although there's quite a lot of glass to be moved, it moves it lightning fast. There will be certain times that I will just go for the look of the XF35, which still after 10 years is still an amazing lens. But on the more like commercial side, I probably think that I will go for the XF33 because it has that
definitely better resolution, better image quality in all measurable ways. So it's very nice to have that one favorite lens of mine now in a package that it has super fast autofocus and has the weather sealing, and so I can use it in more circumstances than before. 当社としては 35mm の F1.4 というのが初期の段階で出てまして紙レンズって言われているレンズがあります。それに対して今回は、高画素に対応できた、静かな駆動音のしないレンズということで、違う路線という形で似たようなスペックですけど開発がスタートしています。光学性能が上がっている分少しでもこの軸ずれですとか、起きますとすぐに性能が落ちてしまうので強度ですね、信頼性との両立が難しかったですね。メカとしてはもう外力が加わっても必ずそこで踏ん張れるような軸ずれなんかを起こさないような部品の追い込みですとか構造を、検討して、盛り込んでいます。実際に触ってみると非常にいい手感です。昔ながらのレンズの雰囲気ですけれども防塵防滴、盛り込んだ上で光学性能が非常に最新のものになってますのでぜひ使ってみていただきたいレンズに仕上がっていると思います。After shooting with the new XF33 1.4, I could say that comparing it to the XF35 1.4, the image is much sharper and we got really great quality. When Fuji decided using the linear autofocus inside the XF33 1.4, it made it working much faster. 35 1.4, which I still love a lot, I will use to street photography all my small journeys. So I think those are two different situations that you can use both lenses in various conditions. So when Fuji decided to make a new lens, the XF33 1.4, I think it was a very good step. Fuji, whatever they are doing, it's a kind of revolution and evolution. Thanks to this lens, I will be able to use it in my personal projects, traveling to places. So I think that this lens will be in my bag for a very long time.